Le ngaituona thu ziek lo suklang ei tih. Pu Lalthawmlien Hmar, Chairman, Barak Valley Hills Tribe Development Council, Assam. Kan fielna ngai poimaw HSA inkhawmpui liem vawi 60-na le Sikpui Ruoi 2025, Saipum Sinlung Hills, Mizoram-a hmang a ni huna taksa taka mi hung upa, a hun hlu tak mi pea, Sikpui Night Peak-a hun ser chawngpu Chief Host a mi hung ṭhang pek rik zingna ding le kan ngainat entirnan hi ngaihluina hi kan inhlan. Nasa takin Saipum HSA inkhawmpui inhlanna mipuihai chibai ka buk cheu a. Vawizan hi khuolin Pu Romawia Royte, Robert Romawia Royte, RRR, Hindi film an siem a, RRR pakhat a um. Ama hming liu liu an siem ang el ni ti. Chuong ang khawpa inlar, Mizoram-a chau ni lo Hmar pa, Assam rama khawm, Manipur-a khawm sien la, an sawrkar lai lem kan chu kan ngaisang le kan lo umpui em em hlak a nih ti hi vawizan hin Assam rama Hmar nauhaiin ama hi phak lona ram chena khawm ti hi vawizan ka zuk suklang sa ni sien la. Le hun a tawi theina dingin vawizana ei khuolin baka hi ei officer le ei EM hluihai le mi lien tak tak ka voi tienga inṭhunghai le ei artist le ei model hai chang tienga ni le HSA vawizana inkhawmpui huoihawttu hotuhai po po kuoma lawmthu ka hril a. Mipui fe khawmhai po po khawm vawizanin a thar takin chibai ka buk cheu. Hmar nau, Assam, Hmar nau chanchin ei hril pha le, Assam-a Hmar, Mizoram-a Hmar, Manipur-a Hmar tiin sangin a umin a ṭul hlak. Amiruokchu Lalpa Pathien zarin ni khat chu Assam khawm ni ta lo, Manipur khawm ti bik um ta lo, Mizoram khawm ti bik um ta lo. Hmar nau ei ti pha chun state pakhat hnuoia, district pakhat hnuoia Zaleng nauhai tiin ei lal lawi ni a um ding a nih. Chu ding chun vawisun nia inchuklaihai nasa takin a tharin ṭhang la inla, in thiemna le in varnahaiin chu chu ni chu kawl a la nengtir ding a nih. Chuleiin vawizanin student, Hmar student, a chin a lien, pawl insang le pawl inhnuoihai po poin tuta inthokin kum 10 hnunga Hmar khawvel sukdanglam theitu ni ding khawpin inchukna tieng pangngai poimawin ngaisang ding cheuin vawizanin kan cha cheu a. Hmangruo le thil ṭium tak le thil hrat tak, thil ropui tak le thil thaw thei tak chu thiemna a nih. Chuleiin vawizan hin HSA hnuoia Hmar nau inchuklaihai po po a thar takin in hriemhreihai tat ngei inla, chu chu inchukna thiemna. In chemhai, in silaihai, in hratna, in ban tharatna, in ke tharatna, ei tihai po po chu thiemna a nih. Education. Chuleiin inchuklaihai po po a thar takin in hriemhreihai tat ngei inla ei ti chun in inchukna tieng pang hlawtling ngei ngei dingin a thar takin in lungril siem thar inla, thu ngaina mi hung ni hlak ro. Hla nekin thu ngaina mi a ni pha chun varna chang hlak. Hmarhai a bikin Pathien bikin inkhawm, bikin a inkhawm ei fe pha. Pathien thuhriltuhai thuhril nekin hlasaktuhai Hla sak ding ei nghak hla lem hlak. Chu chu ei hnufualna pakhat. Inkhawmpui ei nei a, program ei nei a, zan program hai khawm khaw sunga amanih ei nei a. HSA inkhawmpui ni raw se, Hmar Inpui inkhawmpui ni raw se, thu ei ngai pei naw. Ei nghawk hlak. Hla ei ngaina a, ei ngaisang a, vawisun ni hin ei phak ding chen ei phak thei naw. Mi'n thu a ngaina a, a ngaisang a, ama thu a lak lut rawn pha pha chun a changkangin a var hlak a nih. Chuleiin vawizan hin Hmar nauhai rengin a thar takin hla nekin thu ngaina mi ni dingin kan chan nuom cheu a nih. Hmar Assam-a khun nuoi khat chuong ei um a. Chuonghai chu tlawmte chu ei mi hnamhai en chun, ana chu ri ei nei ve hat hat hlak a nih. Ei lulul lei amanih, ei invet lei amanih, ei huoi lei amanih chu tlawmte ei um a chu. Ei hne ṭhak naw dinghai khawm kha ei kiu ei khawr ngam a. Chuleiin Assam-a khun, Assam sawrkar khawma a lamrik le a hriet fuk hlak ei ni a nih. Chuong ang bawk chun Manipur-a khawm lum hlat hlatin ei um a. Mizoram tieng khawm Hmar ri, Hmar hnam ri hi nasa takin kum iemani chena inthawkin an ri thar a. Chuleiin chun lawm a um hle. Nakie ta kan hril ang khan Assam-a Hmar, Manipur-a Hmar, Mizoram-a Hmar ti um ta loin state pakhat hnuoia, chu state pakhat hnuoia chun district pakhat, district pakhat hnuoia chun hmun khatin ei la leng hun ding hi nasa takin idea ei nei a, chu idea chu mi phur suokpui dingin hotuhai hi HSA hnuoia Hmar student hai po po a thar takin lungril hung pe inla, lam dup dupa inzo el loin thu tieng pang hi ngaivenin ngaituo thar ei tiu. Chun a tawpna taka dingin Lal Isu Krista in, "Kei Alpha le Omega ka nih," a ti, "a bul le a tawp ka nih," a ti. Eini khatin a bul ei ṭan a, ei khatin ei tawp tum a ni chun, a bul la inthawkin a lailunga khawm a tawp chenin ei biling ding. Chuleiin chun Hmarhai hi hnama min dintu, chanchin ṭha, vawisun ni chena thiemna tieng khawma mi chawisangtu chanchin ṭha. Zakuo kekawr khawm hak ngai lo, zakuo kekawr hakna chang min chuktirtu chanchin ṭha. Hnam danghai lai khawm ni sienla, hming, Hmar hnam hming inzapui loa kut vai ngama ei umna hi mi siemtu chanchin ṭha. Chuleiin chanchin ṭha hi inzapui naw ngei ta, theinghil naw ngei ta. Ei Pathien thuin, in fak khawmin, in dawn khawmin, in thawna taphawta Pathien ropuina dingin thaw ro a ti. Ei suol khawmin, ei ṭha khawmin, ei fel naw khawmin, ei fel khawmin, ei tlin khawmin, ei tlin naw khawmin, ei ri lo khawmin, Pathien iengtik lai khawm theinghil loin bel ei tiu. Chu chun Hmar hnam ta dingin kawt nasa tak inhawng pei ta. Hringna tam tak ei hmaa tlawmngaihai kan lo channa po po tlawn loin ra suok a lo neina ding chun Pathien bel ei poimaw. Vawizanin ei rengin a thar takin Pathien tieng nghak ei ta. Chu naw chu lampui dang ei nei naw, innghatna ding dang khawm ei nei naw. Hmar hnam a dam zinga an ṭhang lien pei theina ding chun Israelhai entawn ei tiu a, Israelhai Pathien an inhlat pha le an biling a, an chavai a, suoka dam an um hlak. Pathien an hnai pha le an dingchang a, an changkang a, an inṭhang lien a, ral khawm an hne hlak. Chuong ang angin eini Hmarhai khawm ni tum ei tiu a, Israelhai chanchin hi enin ngaituoin Hmar khawmin chu chu lampui chu hraw tum ei tiu, Pathien hnai tlat hi, ti hi kan hril sa nuom bawk a nih. Lal Isu Krista ṭhang loin a bul ei ṭan a, a lailunga ei lamlawnhai po po petekin, annawleh A tawpna taka chun lampui ieng anga kawi rawi inla khawm, kawi tan hnunga khan Lal Isu Krista tho ei poimaw ding chu ni chu. A bul le a tawp ka nih a ti a, a bul le a tawp ka nih ti chu thu khel a ni si naw a, thu dik a ni si chun. A bul ei ṭan a, hnam ta dingin hma ei lak a, inchukna tieng khawm hma ei lak, a bul ei ṭan a, Isu hre fu loin, a lailunga khawm Isu hre fu loin, a tawpa khawm Isu hre fu loin, en chun ei fe let der hlak ding a nih. Vawisun nia officer tlawmte ei um hi a hnam pumin ei hlawtlingna a ni nawh. Mimal tlawmte haiin Pathien an lo bel fuk a, Pathien an lo hriet fuk a, chu ei hnam sunga chuonghai chun hlawtlingna an hung chang a, Delhi hai, Shillong hai le Assam, Mizoram, Manipur le state dang dang hai officer lien tak tak central le state-a ei um. Chuonghai chu an mimalin Pathien an lo bel fuk leia an lo hlawtlingna kha ei hnam a hlawtlingna la ni nawh. A percent-a tiem ding chun 0.01% in ei hlawtling phak ding. Chu ni leiin a thar takin ṭhang la ṭhang ei tiu a, inngaituona chang hre ei tiu a. Pathien naw chu ieng angin suolin bilingin, zurui namanih umin bilingin la khawm, Pathien kuoma naw chu kirna ding dang ei nei naw ti vawizanin a thar takin ka hril nuom a nih. Chuleiin unauhai, ei lungril a tharin hawng ei ta, Christmas khawm a hnai a. Isu Krista naw chu zinga inthokin, suna inthokin, zana inthokin, chu malsawmna khawm a nih. Taksa malsawmna khawm changna chu, dawngna chu Isu Krista a nih ti chu vawizanin a thar takin unau popohai kan chan nuom cheu ni raw se. Le po khan dit tawk ka ta. Thu tieng pang ei hnik pha pha le mi la fiel ro ka kha ding. Darkar 5 thu hril ei ta, darkar 5 ei lam ding a nih. Hla saktu khawmin chang ei ta, chu huna chun Saipum-in program hmang ei tiu, Saipum khuohai ti a tharin ka fiel nuom cheu a. Chu huna chun thu darkar 5 ngaithlak ei ta, darkar 5 hla le lam ei thaw ding. A seng le so khawm tum ka ti kei ti chu. Lak 5 khawm, lak 10 khawm ni raw se, program hmang ei tiu. Ana chu darkar 5 thu ka hril ding a nih ti chu hril la. Darkar 5 chu mipui tieng in nuom nuom lampui ro, hla sak thiem panga khawm in chang ei tiu a, lam char char ro. A poi nawh. In lam sung nghak ka cheu a, thu ka hril sung in mi nghak ding, in mi ngaithlak ding ti chu vawizanin kan chan nuom cheu ni raw se. Saipum mipuihai thar takin ngai in um a. Mangṭha kan phur nuom cheu a. Mangṭha ngawi ngawiin a thar takin dam le hriselin Pathien zarin ei la hmu nawk dingin ka beisei ngei a nih. Ka lawm a, HSA hotuhai popo chunga thar takin lawmthu ka hril ni raw se.